Bangjum staff, anu pastor lan, youth director lan, anu hatüo bikers lan, numan moilan te, hatüo taidam, Kahwang pa, teman te lamwoi peipu jingne she, teman moilan Kahwang te minyong ha. Tenap sa hatüo mepu yayonglak jingne she iwante, ngaipu, ngaiwante, video camera yiplak hatüo me nang min tai, num jing min, nang nyi te ya. Hatüowa, nang jita, nang, yang. Aoshin pei ya pei, pei ya poi. Konyak Bumeinoklan khongkümpu mepu youth khongkümpu represent ne mengpu ne she ngainang. Ünyu, hatüo kih-e yelinglak, hatüo kih-e hailinglak, shelak hangoinang. Tenyih-a Platinum Jubilee me halan shenpu yaphan me teman-e shengnang. Ünyu, Centenary ma, ünyu aoshinpu, tüophei sheyong, shemei she, yo shenglak. Juwa nang ke ngaipu kih-e. Hatüo ülao jingne je, Kahwang me ke shiwa jingne she, lingpu hei ngohnang, tüokhei-a. Hanghepa shengyangki hatüowa. Teman yaphan me shupu, meipu hei ngohnang, hüyange tüo kaiye Kahwang me ke shiwa ne tampha. Puyang jan kaiye. Yong okpa, yong, hawa ne minyong phawei. Lai ja ye kening. Hüyange ahngpa shotjing mepu ngaowüm ja ngaiye. Kahwang shaoshanpalan. Hüyange ite nyampalan. Numan üjoi üyong üsheiye teman Kahwang ilo tüoh. Hüwante pangha üyong ja ngaowüm kih-e, hüyange yang üngang ngaowüm kih-e, hüyange wangkhongpu üyong ngaowüm kih-e, ngaowe taowe jai. Hallelujah, hallelujah. Hangjingne, üshei okpupa, teman Youngwanpa Kahwange angnang. Teman-e mongmei sheye, yeonge mongmei ha. Hüyange, i müktishiwa ne tamha, hangjingne, i ha nokyampu ngoiteki. Hüyange, i phei woipulan, i phinlan pen me nyi-a, yanglewe, men nga ting me, pi me shayange, wün me jak-e, shange shaoshipu. Hatüo ja, ja tangji, japa, yikeng kaiye taiya, hoya nyanjing kholo, longwi yanjong wanya. Lao joi lao, menjong noknyu, menjong noksha, khenjang menjoi, tengko mongko, juya juya longke rokko, yanjong noknyu, chanlam, tüoki-e, yonge, meiye, talak yange, pungao mei, hatüopu yayongpu-a, Konyak jatali, tokme puyange, yakme jonyange, ya keme, jupin me ngaowe, pungao meiya, ilakpe, jalon tamshi-o she, hatüopa moiman ngaonyu yong. Tenap, hatüo me, Nokpupa Jesu Khrista, teman jingne she li, yange ye, iwante iya, nanying aipa, limning. Sa ordained minister lan-e yopyang phei me, teman-e ngaomük slogan, ngaomük ni phalak, tüo yoppu shoyang phei yepolak jingne tao inang. Tüo Konyak kahtok me Khrista, Konyak kahtok te Khrista pungao mei, tüowante Hosanna sha khunge jalak. Yeshupa me Konyak kahtok mepu wangnyak toishao taitüoh shewante Khrista min me she jalak. Hatüo slogan phayang lak shi. Line up, line up. Hey, stop, stop, stop. Cepat, cepat. Lei u ja ke yong kai ja. Shou de phat hangi de ya phat ja bai. Overtake ne melak jing hang ne lek. Bridge-tu olop pichete kuribo লাগিব। Chinglong ase, Chinglong nam di aha ase. Sau ma kembulan ha nang kai. Anu numan dara bike ma mayang anang buhe tau kiba. Tau ke ma, atenga tau ke gap gap ang yang hami bu ke. By chance hangai brake iwan da alo ba ngayang utup nok tau ke ma gap ba ang ya si. Anu mi eto man da lailak na chun ngo lai da. Ka wak chun ngo balak. Siong lambong ngo balak, tan hai ngo balak. Anu longkai ngo balak. Ti ma teman ong bulan da expect nai meng bu ki ye chi be. Anu Mon town ma. Mon town ma teman talak kira line ngo balak da mi ya. Tau ma teman a discipline je nang ba ngai bu ne meng kama, ye mai lai da. Ano so so ato kep ye bu no ye sing ba phat bu ato. Ma yang mai ba je. Tau ke, i mai lam leng a, ato tin ya, enjoy ne meng a, ano ngau teman no ok bu je na wong ma ji ilak ching ne le, numan manglam mai bu ne meng ma. Ato ki ke ma de, mong mai lak nau ato. Gypsy ba numan ameng abe pong do phat pu hai. Gypsy sau de ba, anu traffic police mo nang. Kong ngan youth pun ba, i teman ngau atam ilak, an boy ngau atam ilak, yang atau ba. I hangi lingkau ya teman atau. Bang ba, i se kai bu, ba, gam, mulan, um, bunen, anak, ne. Numan, yan, yan, numan, yan, gam, te, bak, ya, lak, ne, te, yan, numan, numan, au, jin, atau, jin, ma, muhiman, ya, yan, ya, bai. Au, bai, gam, te, numan, numan, ni, tio, hatau, muhiman. Ya, lak, ne, numan, tam, tau, lak, ne, te, hatau, muhiman, numan, numan. Ani teman mongmei bu, antane, ami ba hatau kuyong, maya ba hatau lanlak teman dai, bui ba kaya, tau han na teman na mongmei bu, ake bak, yang, yu ku hi bak, jam se mui lan ya yang, hatau muhiman, dai tam dai han na yang lak ne se, hatau, jai na tam na. Hami yang bukia. Hei. Otau lan bin gaja. Imala lenge. Ta. Imana tau kongan. Lan teman di bahasa sa yang bukia. Teman aku banana hatau iba ma Christianity bai wande. Yong cha cha da tai nyam me. Kongan. Wakting. Isi kama hange hatau lan da kem lak ni o. Yong nyam me isma yong wang lum ngai imana hatau sau ki yang e. Haki kem bulam. Yong ma jin ya tamana bai. Hatau ep lak, la kep lak, teman ma, se jin yu, ami bu slogan phalak, teman mulan na kan lak, teman. Osana sai lak no. Teman ma, teman mulan ta bu ki kem lak ja. Ami bu ki, mayang ya phalak, lam mai ja kama, ajeng aja phalak ja. Ayang bu hatau confirm tau meng ka bai, tau bai ma, noi sa ta phat ken sa tau ken na. Hatau, Krista men me, Krista ngaolan amai ki kem balan, ine se hangi ba, kongan, umenok, youth se, timataya bai, hatau, yong, mongmei ya nang, hayang hatau, epu kaya, Kahwang teman moilan te, moiman ba. san ya yelak ne. Jisu Khrista wadong ja haki e ap ja lak ki luti siwana. Iya hami mu mi wangai tau dugu. Temana tini tau na. Tau ba ya san ya li luti. Yukanu. Wangdang atauba Kahwang. Wangdang jinga nang shotjing. Nang alingpu hatüo kahtoknyu-a nang yalok jing ai she nang iyang ngohnang. Aro side kule bi kun jabo, jabo noru tate. Nai. Hilong tai, hima hong tai, tai he chang. Ado sisao me, Gypsy sao me, ngohpalan, yi ke meilak. Wakchinglan-e. Lakai she bukan mong me, lakai ti wang inyo ngai bukan. Cha me lakai. Yo, yo, yo. Tanai me, teman jingne club yang sem temiang ngonang si nang. Tanai me laklak. Teman jinga hipak ya laklak kai. Sa apa teman. Aka onglak ja sipu mongmei tüo teman te leine, anpon ne tanpu kai. Kahwang te. Yoppu hipak, yoppu hipak ja yayang. Teman anu move mela. Konyak kahtok te Christianity peipu. Tenap Konyak chingnalan-e yoi naoshiwan wong haowe Jesu Khrista me Kahwang nang müktishiwan-e tamme hanghe yahpei yahpei nang te minyong phanang. Hatüo nyoi me minute second ütam ja toloimei ne tam jingne, ünyei ünyu nang minyong nang. Hatüo moiman yelakpe jalon tam pha. Shao iman moipan-e meng shi. Tenyih, yoi me ngohpu imei, yoi me ngohpu hünghao khongkümpu phei, Kahwang jing jingne, bike japong me, shange pongpu te, nanne yongpu Konyak chingnalan. Kahwang nange, Kahwang. KBB Sportsman Meet, tebo, Konyak Youth Director aye yonglan. Hey, come on. Ano kan youth pai ke, chi ngohnang mo, chi ngohnang mo. Sochiang solak. Sa sini, saya kena bai, KBB, kosna lain na bai lan, akan ujung ya, saya kena cuma, so bai to sing tenang. Ani ho ching balan, saya nga bumunong mai bulan, au sini saya kan balan ya bai, hada ba ni jing bai kan bai. Saya mau nang, saya mau nang, sekolah, di mana bai. Sekolah. Jingkata la, please, numana yong kai, aliu, yin balai phai kai, nyui ma lo tu kan menyenang ke. Phai kai, nyui ma phai to, phai kai. Soto. Friend mo soto. Nyui ma wana. Acha. Satu mata na jalan aja. Tinggal ho. Kita kan ba, to kaya kan yong lang. To kaya kan yong ai. Tinggal ma, lai lang ke mo to kaya yong ai. Atau, sini ma bedu. Pungao ine se ma hipak lo yalak te ma pungao. Mayang lau yi pa. Government right jingne tanai jingne. Han jan pu taidem. Number 1, Chujing Welak, L Matang Youth President. 2, Yupe Wanglak, KBBB Government Right in Charge. KBBB Government Right in Charge. Teman bai, Jai Nao, Bai Wang Vice President, Principal. Jowa, Jowa, Jowa Wang Tawang. Adowa, yinyu hibak kila sila. Maya teman na phabu, hatüo hanghi serial number ngohyang bai, hatüo jam onglak, hangne, awangne, 19 yan bai, shaoyi kao phat ngai ma, mi teman te, hangne, tailak kei. Tüoke ma, shaji, numan te hatüo lak tüo shi, ipu nyu melak yang ya, shaji, mei mei haki onglak ja she, hatüo, yelak pe shingne tamnang, shao serial mo, onglak, shao, tanai, ya, hanghipa taidam timya bai, hatüo taidam shoyange teman haki ya, shapu toi linglak ja she, hatüo shingne tamnang, hüyange tanai te, ünyei ne, yelak pe menyong. Draft ne meng yahpoi, yemei yahpu club khat. Wan japa yengyange, tailak jingne hatüo mao tai tamnang. Kahwange yelakpa, moiman tamshi. Teman phei sha school leader kaiye, Shingne te mungao ünyo pao jai tamnang. Hatüo taitam shoyange, numan numan pe, hüyange yanne yetaipe, kahtok wanshapa yingyange tailak jingne, nyulan kaiye hüyange tanai wongpu nung kaiye jai tamnang. Ngohyangki, tüoke teman yophei, yophei tane, hatüopa nyi, hango ju meang yengaipe, yintam pha she, yenang, tüoke numan ku hango, yakei she lak yenang ja, tüoke, yu mei jam pha, hüke sheyange, hatüo mu yayong onge, mission japon, mission jane nang yenang. Yin me yengwe. Itu to tante nükha ngohnang. Üno tanhai nyoi me hatüowa Longtam Longnyu nyoi ngohnang. Hüyange hatüo ka nyoi me nükha yange lakpu nyoi ngohnang. Hüyange chingshao me wanglam lampalan, hüyange chingshaolan, hüyange youthlan, council ahngpa woiyange laiyange tannang. Nang inang. Nang ching pao la kara sa lam ti. Ahom ahngpa yane tempu, nyoijing ja me ngohnang, hatüo yong-a, hatüo Longnyu-a, Ahom ahngpa, Aham i memory yo long ngohnang. Tüophei me tenyih-o, Konyak jeiheinanglan, Konyak jongjinlalan, Naga kahtok me, tanhai jing me, hatüo Longnyu ngohnang, memory stone ngohnang she shinglak jingne, tenyih hatüopu tüonang. Hatüo min-a, Ahom ahngpa-e, i shekone yahne tempu Walong Wangya. Ahom ahngpa, i ngohnang, iya, i te liangpu jingne, hatüo Wangya yahlak kei shepu, tenyih hatüo nyoi haonang. Taowa Konyak khongkümpu-e, Konyak chingnyu jingha-e, shinglak jingne, tenyih hatüo nyoijing me haonang, khongkümpu-e teitüoh ya, khongkümpu-e leiya. Tanhai, Longponong nyoi, kahtok me, Ahom ahngpa-e, i shotjing, long ja ngohnang, i yahlak jingne tanpu, Walong Wangya, tenyih hatüo haonang. Your left, mark in the left of bridge. Please take a cup of water and rest. Numan ngoipu left me meiye park ne melak kene. Teman phei yinjengpa me mo lai tan ngohnang tüokhei sha nyinge program wange tailak. Tüokhei chingmei lam linge yoi shi ya sholak jingne shing tamnang. Saki ne menglak. Tenyih teman ongpu-a hatüo saki ne menglak jingne she ongpu ngohnang. Üjao yaha aoshing kahta tateki, hüyange ngoiteki, teman üjao yaha yahpu. Hüyange hatüowa, hatüowa nyoi te ngoipu teman-e saki wangpa ngohnang. Hatüo mepu yanne taiye, yoi jing me, üno ülao ken nyoi te, teman hatüo ke tailak jingne she, hatüo Kahwang ngao yah ongpu, pungao mei. Üno hatüo mepu teman moiman üno, tamme hanyange üno yanne. Ülao teman phei jampu kahta te, pongme tamlak jingne she hatüo ngaolan jane tamyangki. Nange shemeipu me temante lamwoi tampu jingne she nangte minyong phawoi. Jaoyin Kahwang, tamlo chingshepu, hatüowa mission command ngohlak jingne she, taitam yong yange teman phat ong yangki. Keme yongjing lamnyu me, nang teman phei lam woi tamyangki. Üjao yin Kahwang, hatüo jingne she nang te yelak minyong nan yangyangki. Numan youth department yeji, hüyangpoi bumeinok-e namnoyange, aoshinpu bumeinok hüyange numan pumlom sacrifice ne mengyange, aoshin numan hatüo me participant omyapei yashan yali mongmeiye teinang. Teman-e shaotan-e teishipu, hüyangpoi yoi linglak khongkümpu Kahwang yak me ngohpu kheiye, Kahwange hatüo taitam tamlo mepu tenap yayonge taipu, hatüo nyipa me waiwang khongkümpu te Kahwange lamwoiye, ünyu numan kahta jan hoi, hüke hawa ta puyang hüma yoke shang puyang she jam hoi ngaine yetam, hatüo nyoijing te teman-e taipu pei she nyei she, Kahwange moiman-e tampu ngewante, yashan yali numan moilante mongmeipoi, numan participant, numan mepu, menyih, teman-e tamlo me, pilon inwante, hatüo pilon wangte ongpu me, teman hangshinne enjoy ne mengpu she, teman mongjang ju te yaha khongkümpu, teman mongmeipu kih-e, numan moilan hatüo me, circle me flag ngohpu hei numan shang me hatüo üheng hatüo shaopu-a, kahta jingne yongpu significant, kahtalan-e ngelak, kahtalan honglilak, hatüo toishao ja ngohnang. Hatüowa bumeinok-e, ünyu youth department-e yenying yahpu yoi, nang pumlom ngaiye, aoshin nang me ngohpu hinghao, jatheli jingne nan pheng wante, hatüo toimei ling yahpei numan moilante, yashan yali mongmeipu ngao, numan moilante, hatüo ünponpu ngao pha ja shinge tamnang. Hüke, tenyih sha yeji, yoi hi mei ngoh phei ma, ape kenyang me, hatüo Kahwang ahngching jingne, wongpong ne meilak-e hatüo kenyang me, hüke lingke yo she, peipu numan moilante, hatüo ngao pha tam shinge tamnang taowa, Kahwang ngao ja hüke ikenang. Numan-e hanghi linglak kei kahta te yeji, hüpoi Youngwanpa te mongjang üshei pha lingtüoh. Numan-e shangyangpu ümi ne Youngwanpa mepu motlei tüolak she shingya. Numan-e Youngwanpa Khrista shaoshannang. Shaoshannang shipu-a Paul pe me yongpu. Teman by designation me ngohpulan teman sha yeji. Tenyih numan Of the KBB, reverends and representatives of various churches, the bike riders, ladies and gentlemen. Aji itu nishina chutu function hoile bi dangor significant, meaningful function thaka te ami ke itu invite kura karne itu organizers khan logote ami bishi dhanyabad di ase. Tamlu te Platinum Jubilee te ami ahibo karne ek din to ini program te nathakile bi ini ahi kena apuni khan logote log kuribole bhabi thakisile. Dusra program ulai kena ami Kohima ephale ephale jabo ula karne ami ahibo para nai. Hoile bi, etia hoile bi deri hua nai. Etu Jubilee laga naam te apuni khan logote sob administration, Mon District Administration laga naam dhuri kena apuni khan sob logote greetings di ase. Etu ami apuna khan laga etu Christianity aha laga kisa tu bhal kuri najane, hoile bi hunia hisab te hoile 1932 te first Tamlu te ahise. Tamlu tu etia tu ama Mon district te nohoi, hoile bi etu time te hoile administrative unit tu tate prai British, ama proper Mon district te hoile etu time tu administrative unit nathaka karne Tamlu aru Wakching phale hi thakise. Etu karne etia present district te nohoi Tamlu tu, kintu tate bi amar Konyak manu ase. Konyak tribes logote Christianity aha tu 75 years achieve kuribo para tu dangor kotha ase. Ami koa nishina detail kisa tu najane ami nokobo, kintu ekta duita significance ami apuna khan logote share kuribole mon. Amar history, historical background, ancient te hoile bi, medieval aru modern period te hoile bi, Christianity spread kura tu khali Christianity karne nohoi. Christianity poila pahunchise, For example, our Northeast, Nagaland, aru amar Mon district, first Christianity punchise. Christianity aha logote education ahise. Education aha logote manu khan laga mindset tu develop start hobo, start hoise. Ena hoi kena aste aste administration ama khan logote punchi jaise. Kunuba toh bhabibo pare, administration puncha nimite hi ama khan etu religion nohole education khan bi, aru dusra developmental activities khan bi punchise na ki bhabi thakibo. Kintu amar Nagaland te hole Christianity poila puncha piche te hi education ahise, aru aste aste hoi kena administrative system tu bi, etu present administrative system tu bi tate para hi start hoi kena develop hoi jaise. Nagaland as a whole, etu Christianity aha tu more than some years back, we have already celebrated sesquicentennial. To 100 years plus bishi hoi jaise. Maybe after around about 50 years, no? Dusra state, other parts of the states, Christianity aha piche te about 50 years piche te hi amar Konyak area te hole punchise. Kintu etu puncha tu bi ama khan 75 complete hoise. Etu tu mamuli laga kotha nohoi. Ami Wokha district te ase. Amar bosti bi platinum jubilee tu 3-4 years puncha nai. Amar bosti te aha tu bi. To amar bosti para amar etu Konyak tribes logote hi Christianity punchise. Etu karne 75 years of Christianity is not a matter of joke. Ajikali to ki jane yate 75 years pa manu to thakibo na nai ami kobo napare. Manu laga life hisab te etu assess kuri saise hoile bi 75 years manu to etia to pura hoi jaise. Etu nisina amar Konyak society te Christianity puncha to 75 years hoise. I believe by now we are also a matured community in our churches, in our religious field. Amar Konyak aste administrative headquarter bi poila British aha time te hoile Tamlu nohoi kena etu Wakching tak kuno rokom ahise British period time te. Eneka hoi hoi kena etu amar Mon proper district te hoile Tenang Nala na, Tenang Nala cross hoi kena aha tu it's just around 1950 only. Etu nisina religion ahise to, poila ama khan laga mindset develop kuribole. Etu ama mindset to religion para influence hoa piche te ama khan laga education ahise to. Aru etu piche te amar education pa piche te, thik ase, etia tu government bi lage, government laga machineries bi lage. There should be certain machineries to administer the people. Etu hoi kena administration bi ahise to amar Mon district te aha. Yate Mon district laga example hi koi ase, kintu whole world eneka hi ase. Etu karne religion to hoile we should not talk only about morality and faith. Religion kowa to hoile, Christianity kowa to hoile, aru amar especially amar Baptist religion yate kowa to hoile, chutu mutu laga kotha nohoi. It does not only concern the individual, it does not only concern about morality and faith. Hoile bi, religion has a very big role. Religion laga activities to sobse prithibi te dangor to etu ase. Etu karne, I'm coming back to the same old point. We should keep our churches integrated, united, and we should not betray the Christian faith and principles. Etu karne aji to apna khan Tamlu para iman dukh loi kena etia Mon headquarter punchibo parise. Kunuba to hoile dhamali nisina apna khan ke sai thakibo, but I believe, aru ami koi ase, this has a very big significance. Kinuka Tamlu para first Konyak Baptist establish kuri kena, Wanching, eneka hoi kena, Mon punchise, apna khan etu significance laga etu ahise. Etu karne, koa nisina, kunuba to tamasha nisina, dhamali nisina sai thakibo. But I tell you, this has a very big significance and actually you have done a very big show today in the process of integrating our society. Etu karne apna khan etu organizers khan logote bi ami dhanyabad di ase. Kile mane apna khan laga etu, kile ami thanks dibo apna khan logote. Apni khan eneka united aru significance etu kam bhal dikhai dia toh amar administration ke bi modot kura ase toh. Ami poila koa nisina church tu strong hoise koile galti kora manu tu komti ase tu na, crime rate tu komti hoi jai tu na. Ami laga kam tu tate ase tu. There comes the role of the church in the administration. By simply convincing the church members that crime is not good for our faith. Simple explanation. Hoile bi tate bishi dangor explanation ase behind the simple word. Etu karne ami administration hoile bi church logote ase. I'm also a baptized member of the Baptist Church. Etu karne ami bishi khushi paise. And one thing about this bike, kunuba tu koi, bike khan tu hoile mudu kha. But this is one example. Your bike can also do so many good things like today. Etu aji etu dekhai dia tu. Etu karne ami khushi pai ase. Etu kotha ekta duita kotha apni khan logote etu share kuria tu ami kiba galti koi thakise koile maaf kuribi, aru kiba bhal koi thakise koile etu mon te rakhi kena we will all proceed for further development in our united existence. Thank you. Time te ami khan logote welcome kura nisina apna hi age ahi kena buhi thakise, etu karne bishi khushi paise. Ishwar aro next ro ami khan welcome kuribole apna thakise koina ami khan khushi pa aro apna laga encouragement laga word etu karne khushi pa aro apni ke thanks dia tu koi di ase. Teman phai sa yani yang apoi ado MDC principal. Yang, respected Deputy Commissioner of Mon, I am nowhere in the program, yet I am taking this time to share a few thoughts and to express my gratitude to my friends. Numan yong to nyai ngonang tau ke ibak iya lak tau ngau ba ja me me lak china sa yong nang. Awang na numan tok phei to ong ko dawa. Wakching ma dang a, numan kem Wakching ma yogu. Yang a phei mo ong wan de numan kem bu ngi wan de, sentiment. Chu dei te pei bu a tau, ngau ka ja share meng lak china si na. Numan cheu cheu mo bike ma tai wan de, tau tok phei mo ngo yang lei. Yang a teman a menya hom nya tau Christianity ti khui yang jan pa tai bu a tau jeng teman a. Ngau bu chai pa yang bu. Man te ni gospel right chiang, tam lo mo bu a tau ngo yong bu. Ado gospel jingne se teman cheu mo bu lan a, shao ki yang a, isi kema yu yu hei tam ki yang a, to ki yang a, siang shao chun yang a, yong a sang a pong a, kem ngo. Yang wei tenyi, bu ngau mei men me se, chen la lan, nau si lan, yong mei nau si lan, wang mei bu, kata lan ma bu, motorcycle mei yong phat bu, kata wi kem ngi wan da. Kawang, teman ya phan che lei dam bu, kawang, teman chat heli da lam wei bu atau ngi yang, yong, kawang teman yong ba, anu yong, ya yang bu, feeling ja tu ja ba yang ngi, kawang teman yong ba se, atau ngau ba jai nang. Ni si bu ama, tam lo ma wong bu mission center da ngoi lak, si teman tai teman ngok bu mission center da ngoi bu. Aro mission center da ngoi bu ma jam anu, hatau emtling phang ma, isi kema hatau ground ma. Teman jim lak jing na se ngai bu kai ma, hatau institution ma, ngok bu penyo ba jali ya, anu hatau ma bu principal jali ya. Yang lim si ba ma tau ba ngau sun, tam lo Baptist bu mai nok, hatau ma bu youth lan na, chen la lan na, numan, hau ya bai, youth director na sa, seko monang. Atau tamlo bu ma. Atau nyubu tamlo kata yang wi pangjim gigi tamlo gigi ya pangjim atau te nyubuan mo atau wi kem mo. Atau kai iman sun bu ngau ka jai lak chine na. Atau youth director ba, youth director nyu, Mrs. Perez lan, tamlo bu mai nong mo. Atau youth lan numan atau ki yong hung li atau ba tai tamlo mai tam ya lak chine. Hatüo kihpu hipak ümei jingne she, teman moilan-e Kahwang minyong pha. Te teman-e Kahwang minyong pha she nang, hüyangpoi tenyih Kahwang minyong phalak hatüowa yonge wangnang, hangne teman, te gospel, hatüo pungao ümei pei tampu, hatüo sha üno yejepa, tenyih teman tai Kahwang omyangki, bike mengpu yang kara mayahpu yang she hango yenangpa sha hatüo, ken ngoi tamnang, tüokhei, teman moilan mongmeinang, mongmeinang no? Mongmeinang, hatüo Kahwang te minyong pha. Üwangne, DC te mongmeipu ngao hüke nang. Deputy Commissioner sir ba, ya man ke, ki appreciation word aro encouragement word, Aro wisdom etu share kuri di ase, moikhan bishi bhal para huni loise, aro moikhan bi etu loi jai kena, aro next dusra time te bi eneka unity karne aro gospel spread kuribole moikhan etu kam tu kuribo koi kena etu loi, aro ekta Deputy Commissioner khan, Deputy Commissioner para aji aman ke welcome kuri loa de another significant ekta to, poila Christianity aram de age de aman sir para koa nishina, ephale tenang par kuri na to Christianity na ahibi koi na etu restricted area enika nishina ekta thakise. To district head khan bi etu manibo lage. Etu karne pastor khan ke ephale aha khan ke diktar dia, gospel tour aha khan ke diktar dia enika thakise. Aro Mon town te kunba Tamlo phale nohole Ao phale puri kena ahi kena Christianity olop tai khan bi Christian faith loi ahi kena ki ki fellowship thakibo kena bell marile, church laga bell marile, church laga bell na maribi koi na etu administration para koi thakise koi na ama baba khan aro elders khan para ena koi thakise. Hoile bi aji aman ke to tai ekdam welcome kuri na loa aro word of encouragement etu dia to ekdam significant ekta ase koi na khushi pa etu janai di ase. Aro apni laga kam bishi thakile bi aman logote enika time di kena aman ke welcome kura aro aman ke sharing kura etu karne aman appreciate kuri ase. Etu token of appreciation we want to give away a kind of, yeah, this is the souvenir of today's ride. Konyak karok te Krista punga omai. That means gospel to the Konyak land. Gospel Platinum Ride from Tamlo to KBBB Mission Center, Mon, December 12, 2007. So this is a sign of our appreciation for your presence today here. Thank you. Ano, hatüo taidam te teman youth lan-e suggestion peiyangki, hüyange youth board mo hatüo pass mengki, hatüo no, ano tüo ki jim bola ja, tüo ke, tüopa lingjang ling la. Mon Town. Siyong. Siyong. Wakil. Wakil Town. Tawa Jinglong. Jinglong. Tawa Todok Jingkho. Todok Jingkho. Tawa Apoi Town. Apoi Town. Town. Lang. Langme, tawa Jangnyu. Jingtao Jingha. Jui. Jui. Jauha. Jauha Chenwanyu. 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 Tüome Lengha. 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 Jaonyu. Jaonyu. Jingkao. Jingkao Jingnyu. Kahta ja, ipu shi, teman-e hatüo toi yeling.